wabarakatuh. Kawan-kawan, jumpa lagi dengan saya. Spotnya masih sama di Kambriang Kang. Oke. Kita hari ini mancingnya berdua bersama. Ada yang cari babon. Kita lagi cari babon sebelah sana. Kita sebelah sini. Oke. Yang seru nih. Ini rupanya bro, strike perdana merah. Itu dia. Iya, pengdolan strike. Strike dia. Alhamdulillah pecah telur. Strike perdana dia bro. Tuh, Strike perdana bro. Tuh nggak bawa tempat ikan lagi. oke bro. Nunggu pelampung tenggelam gak kena-kena. Ini dia rupanya yang dari tadi bikin pelampung tenggelam nih. Teman-teman, kita amankan kamera dulu ya. Cuaca nggak mendukung nih. Udah gelap banget, mau hujan. Bahaya nih kalau hujan. Cuacanya mas bro, ngeri. Kita selamatkan dulu ya kameranya. Stop aja. Kawan, sampai sini dulu. Cuacanya hujan. Tuh, nggak bisa. Tuh, hujan. Tuh.
Halo, bro, ajak lalen, mancing, ya. Nek tuku iwak nang pasar sih akeh iwak, tapi kan sensasi streke nang pasar ora ana sing didol. Oke? Orang mancing mau buat. Bro, trek terakhir bro, pulang kita. Johan bro, ada tulisan Jepang ya bro. Tuh, kita buat pulang bro, buat isi akuarium. Oke bro, sampai di sini dulu mancingnya.